Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan taufik, hidayah serta pertolongan Allah lah, khususnya pada malam hari ini kita semua dapat hadir berkumpul di rumah Allah yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa kepada Allah agar setiap amalan yang kita lakukan, khususnya salat fardu maghrib yang baru ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, masih lagi kita membicarakan tentang jenis-jenis telus serta jujur di dalam syariat Islam. Bahawa jujur ataupun telus dibahagi kepada tiga. Yang pertama, sidqu al-abdi ma'a rabbih, jujur dan tulus seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang mesti kita ulas, bahawa ianya ada 4 tempat penting sekali bagi setiap hamba untuk menjadi hamba yang jujur dan telus kepada Allah. Yang pertama, jujur dan telus pada saat kita bertaubat kepada Allah dengan taubat an-nasuha. Yang kedua, jujur dan telus pada saat kita mengiktiraf, mensyukuri seluruh nikmat yang diberi oleh Allah. Dan yang ketiga, jujur serta telus ketika kita mengutamakan dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Serta yang keempat, jujur dan telus seorang hamba pada saat ia tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang mesti kita ulas, bahawa tawakal ada tempat dan juga waktu di mana setiap hamba diwajibkan, dituntut oleh Allah untuk tawakal. Jadi ada 7 tempat bila dan di manakah seorang hamba itu wajib bertawakal kepada Allah. Tawakal i'timad al-qalbi, kita menyerahkan seluruh urusan kita kepada Allah, yang mana menyerahkan urusan di sini melibatkan amalan hati serta yakin seyakin-yakinnya bahawa tiada yang dapat menyelesaikan urusan kita, tiada yang dapat memberikan pertolongan kepada kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu contohnya yang dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, khususnya peristiwa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam yang pernah kita jelaskan. Jadi ini merupakan contoh yang paling jelas sekali bagi umat Islam untuk mereka contohi
untuk kita tiru dan ikut. Betapa tinggi dan besarnya keyakinan dan kepercayaan serta tawakal seorang Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dilempar oleh Namrud ke dalam api yang begitu besar. Maka ucapan yang keluar daripada lidah seorang Nabi Ibrahim adalah hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah engkau ya Allah, Tuhan tempatku memohon pertolongan dan perlindungan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, tempat yang pertama kita dituntut untuk tawakal kepada Allah. Saya ulang, hukum tawakal apa tuan-tuan? Hukum tawakal kepada Allah ini wajib, fardu ya, bukan sunnah atau pilihan. Sebab ia merupakan satu daripada asas iman. Seorang hamba yang tidak tawakal kepada Allah, ini bermakna hamba tersebut belum betul-betul dikatakan beriman kepada Allah. Karena satu daripada syarat dan asas iman haruslah, wajiblah kita tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini merujuk kepada nama dan sifat Allah Al-Wakil. Jadi tempat yang pertama yang sudah kita jelaskan, di mana kita dituntut untuk tawakal kepada Allah adalah pada saat kita menunaikan, pada saat kita nak melaksanakan ibadah serta ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan tempat yang pertama. Makna tawakal di sini tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita nak melaksanakan perintah Allah, menjalankan ketaatan dan ibadah kepada Allah, bukan hanya setakat kita menyerahkan segala urusan kepada Allah, tapi kita meminta pertolongan kepada Allah dalam menjalankan ibadah dan ketaatan tersebut. Meminta tolong, tentunya tuan-tuan dirahmati Allah, kita sebagai hamba Allah diciptakan di atas muka bumi ini. Yang pernah kita sampaikan dalam Al-Quranul Karim, Allah menyatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bahwa matlamat utama, sebab utama kenapa kita manusia dan jin diciptakan oleh Allah adalah untuk menyembah dan beribadah kepada Allah. Ibadah di sini maksudnya tuan-tuan, ibadah yang benar, ibadah yang diterima oleh Allah, ibadah yang ikhlas. Ini kenapa tempat yang pertama kita wajib meminta tolong kepada Allah, yaitu pada saat kita menunaikan dan nak menjalankan ibadah. Karena tidak semua orang yang bergelar abid, orang yang bergelar sebagai ahli ibadah, ibadah dia betul-betul benar dan diterima oleh Allah. Belum tentu. Mungkin kita katakan satu contoh, orang yang mukmin dan Islam, tidak kita nafikan umumnya mereka jaga salat. Maknanya mereka orang yang menunaikan salat. Tetapi soalannya, adakah salat yang ditunaikan benar dan diterima oleh Allah atau tidak? Inilah yang menjadi poin utama kita. Jadi kita minta tolong kepada Allah dalam yang pertama, kita dapat melaksanakan dan menunaikan ibadah tersebut. Ini yang kita pohon kepada Allah. Karena tidak semua manusia ini mampu melaksanakan ibadah kepada Allah, ketaatan kepada Allah. Even meskipun kita katakan yang melibatkan sesuatu yang nampaknya ringan sekali tuan-tuan, seperti ucapan subhanallah, yang saya pernah tanyakan kepada kita semua, pada waktu hari ini sahaja saya dan anda sudah banyak, dan berapa banyak subhanallah yang kita baca? Pada waktu hari ini sahaja saya mau tanya kepada kita, sudah berapa helaian Al-Quran yang kita baca? Belum lagi memahami ya tuan-tuan, baca dulu, buka helaian Al-Quran. Kenapa ada setengah bagi orang yang beriman, bagi orang Islam terasa berat sekali. Lidahnya nak mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Bahkan berat sekali tangan dan mata dan lidah dari untuk membuka dan membaca kalam Allah, yaitu Al-Quranul Karim. Kenapa tuan-tuan? Karena tidak meminta pertolongan kepada Allah dan tidak mendapat pertolongan daripada Allah. Itu jawabannya. Sebab tu dia kurang beribadah kepada Allah, kurang ketaatannya kepada Allah.
Dan orang yang kurang ibadahnya, amalan salehnya, tentu salah satu kategori orang yang rugi. Allah bersumpah demi masa, tuan-tuan. Hayati betul-betul suratul Asr. Kalau kita tak nak tergolong orang yang menyesal dan rugi serta sengsara di hari kiamat, fahami, hayati, amalkan betul-betul suratul Asr tu. Allah mengatakan, wal asr innal insana lafi khusr. Kalau anda hayati betul-betul ayat ni, ini sesuatu perkara yang menggerunkan, tuan-tuan. Ini perkara yang menakutkan. Sebab Allah bersumpah demi makhluknya, sungguh kita seluruh manusia ini dalam keadaan rugi. Betul-betul rugi di sisi Allah. Allah yang kata. Allah jamin yang tak rugi 4 golongan sahaja dalam ayat ni. Yang pertama, illal ladzina amanu. Orang yang beriman yang tidak akan rugi, kata Allah. Dan sudah pernah banyak kita ulas apa yang dimaksud dengan iman, siapakah orang-orang yang beriman, apakah sifat-sifat dan tanda-tanda orang beriman. Cukup salah satu tanda-tanda orang beriman yang Allah sebut dalam surah Al-Anfal. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ini pembahasan kita. Orang yang beriman itu, kata Allah, sifat dan ciri-cirinya. Yang pertama, ketika disebut nama Allah, ni termasuk kita disebut nama Allah dalam majlis ni, hati dia takut, hati dia bimbang, mengingat akhirat dan alam barzakhnya. Wajilat qulubuhum. Kenapa dia takut? Karena tidak ada satu pun perkara yang dia lakukan di atas muka bumi ini, melainkan semuanya akan dihisab dan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk waktu, sehat, amalan, semua akan dihisab oleh Allah. Sebab tu ketika disebut nama Allah, ketika mendengar nama Allah, hati dia takut. Takut di sini maknanya selamat tak dia ketika nanti dihisab oleh Allah. Anda selalu baca dalam firman Allah, alhaakumut takatsur. Akhir ayat tu, thumma la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Tak ada satu pun nikmat yang tidak disoal dan dihisab oleh Allah. Seluruhnya, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nikmat zahir, nikmat batin, nikmat dunia, nikmat agama, semua akan disoal dan dihisab oleh Allah. Jadi yang tidak rugi yang pertama orang yang beriman. Mereka yang beriman sifatnya saya sebutkan tadi dalam Al-Quran. Disebut nama Allah, hatinya bergetar. Ketika dibaca ayat-ayat Allah, dia baca atau mendengar firman Allah dibaca, bertambah iman dia, bertambah takutnya kepada Allah, bertambah rindunya kepada Allah untuk menunaikan ibadah. Dan orang yang beriman, salah satu ciri-cirinya juga Allah katakan dalam ayat ini, mereka adalah orang yang senantiasa tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amilus salihat. Golongan yang kedua yang tidak akan rugi dan menyesal serta sengsara. Rugi, tuan-tuan, maksudnya binasa. Ini adalah orang yang diazab, itu maksudnya. Bukan rugi dalam hal macam perniagaan, oh rugi, untung saya dapat cuma RM50, RM20 saja, seharusnya saya dapat ribuan ringgit. Bukan itu. Ini bukan cerita rugi bab dunia, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ini rugi pada saat akhirat. Saya katakan rugi bermakna jangankan untung, modal pun tak cukup. Ketika dihisab oleh Allah, kena ada modal dan juga untung. Dua-dua tidak ada, tuan-tuan. Macam mana nak selamat? Di sisi Allah, rugi. Sebab tu, orang yang melakukan amalan saleh, dan amalan saleh saya ulang, semua aspek, sama ada lidah, hati, tangan, perbuatan, semua amalan saleh, buatlah, tuan-tuan, apa sahaja. Sebab tu fattaqullaha mastata'tum, kata Allah, bertakwa kepada Allah semampu kamu. Anda sakit lutut, Anda sakit pinggang, tak boleh nak solat, ibadah tu sajakah yang perlu Anda lakukan? Masih boleh Anda berzikir, masih boleh Anda bersedekah,
Masih boleh Anda menyampaikan nasihat, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Masih banyak lagi ibadah amalan soleh yang lain, tuan-tuan. Selagi perkara itu kita niatkan karena Allah dan perkara itu diridai dan disukai oleh Allah, itu amalan soleh. Jangan menyesal, sebab kita ketika mati pasti menyesal. Siapa saja kalau meninggal dunia, tuan-tuan, pasti menyesal. Bukan kata saya. Allah mengatakan dalam firman-Nya. Yang pertama dalam surah Al-Mu'minun ayat 99 sampai ayat 100. Kata Allah, ini ketika muhtadar, ketika naza' ya tuan-tuan, ketika roh nak dicabut nih, ada dua penyesalan mayat. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Penyesalan yang pertama. Penyesalan yang kedua Allah sebut dalam surah Al-Munafiqun ayat 10 dan 11. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kesimpulan daripada ayat ini, penyesalan mayat ketika ruhnya nak lepas daripada jasadnya selama-lamanya, tuan-tuan. Menyesal sebab ya Allah, tolong tahan sebentar ya Allah, jangan matikan saya sebentar ya Allah, saya nak beramal soleh ya Allah. Amal soleh apa? Meskipun cuma satu ucapan subhanallah. Kenapa saya tidak habiskan masa saya hidup saya untuk beribadah kepadamu ya Allah? Sekurang-kurangnya berzikir kepadamu ya Allah. Kenapa saya tak perasan ya Allah? Ini namanya ghaflah. Lalai, bukan lupa, tuan-tuan. Dan umumnya lalai itu disebabkan manusia ini tidak menggunakan petunjuk yang diberi oleh Allah, mata, telinga dan juga akal. Orang yang beriman. Dan mereka yang kedua menyesal ketika meninggal dunia sebab nak minta kepada Allah tangguhkan sesaat supaya mereka dapat bersedekah. Dan salah satu kelebihannya saya ingin sampaikan, rasanya pernah saya sampaikan. Kenapa sedekah menjadi pilihan yang menjadi tuntutan mayat ketika dia nak meninggal? Ya Allah, tahan sebentar ya Allah, tangguhkan sebentar ya Allah, saya nak bersedekah walaupun 1 menit ada nyawa saya ya Allah, saya nak bersedekah ya Allah. Ini karena amalan sedekah, selain fadilatnya yang Anda tahu betapa besar kelebihannya di sisi Allah, sedekah itu juga ibadah dan amalan yang mudah Anda lakukan bagi orang yang mampu. Karena kalau Anda mayat ketika dia ditarik nyawa dia nak minta ya Allah tangguh saat ya Allah, saya nak solat, saya nak puasa, diberi masa cuma 1 menit, 1 saat, sempat tuan-tuan nak berwuduk, nak tutup aurat, puasa nak kena tunggu besok pula, tak sempat dah. Nak ambil Al-Quran, nak baca Al-Quran, kalau hafal tak apa, itu pun cuma 1 saat. Apa yang boleh dia lakukan, tuan-tuan? Sedekah, wakaf, dia kata. Subhanallah. Ni kelebihannya. Anda tak perlu berwuduk, Anda tidak perlu menunaikan syarat-syarat rukun-rukun seperti solat nak bersedekah. Adakah Anda batal sedekahnya kalau Anda tak berwuduk, tuan-tuan? Ni yang tidak nampak oleh hamba Allah. Sebab apa? Sebab sedekah melibatkan sesuatu yang disayangi, yang disukai. Itulah ujiannya. Mampu tak kita lepaskan? Untuk siapa, tuan-tuan? Untuk kita pada hakikatnya, bukan untuk siapa-siapa. Untuk kita. Rasulullah SAW mengatakan ketika membaca surah Al-Hakumut Takatsur hatta zurtumul maqabir, maka kata Rasulullah, hamba ini, umatku ini selalu berbangga dengan harta dia. Mali, mali, mali. Oh, harta saya ada. Bukan nak kata, no, bukan nak bangga, tapi saya adalah kereta saya ada 10, rumah saya ada 8, ada harimau saya ada 3 ekor, singa saya 10 ekor.
bangga. Padahal kata Rasulullah, harta sebenar manusia yang pertama adalah ma akalta fa'afna. Apa yang anda makan itu sahaja, itulah harta sebenar, dan ia tahu anda menjadi najis. Yang kedua, ma labista fa'abla. Apa yang anda pakai sahaja, itu sebenarnya harta anda, dan yang anda pakai takkan kekal, pasti akan lusuh dan rusak. Dan yang ketiga, wa ma tasaddaqta wa anfaqta fi sabilillah. Apa yang anda sedekahkan dan belanjakan di jalan Allah, itulah harta anda sebenar. Wal baqi, adapun selain daripada tiga ni, semua akan menjadi milik ahli waris anda. Coba anda hayati betul-betul apa yang disebut oleh Rasulullah. Benar. Sayang, nak makan ni, nak rasa ni, takut duit habis, las-las mati tak sempat nak rasa. Subhanallah. Jadi gunakan, innallaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdi. Allah suka tuan-tuan, kalau Allah berikan nikmat kepada hambanya, dia gunakan nikmat tu. Berjimat dengan bakhil tak sama tuan-tuan. Yang paling buruk syuhud. Syuhud ni lebih parah, lebih teruk daripada bakhil, karena untuk diri sendiri dia pun berkira. Adakah anda berfikir Islam melarang anda memakai pakaian yang cantik, yang elok? Bahkan Allah kata Rasulullah, innallaha jamil yuhibbul jamal. Kita dituntut untuk zuhud tuan-tuan, bukan disuruh menjadi orang miskin dan fakir. Anda tolong fahami apa beda zuhud dan wara', fakir dan miskin. Ini dua perkara yang tidak sama. Saya akan ulas nanti. Baik. Yang ketiga, wa tawassabil haq wa tawassabis sabr. Jadi tempat pertama kita menuntut ataupun kita tawakal kepada Allah, meminta tolong kepada Allah, adalah ketika kita nak melakukan ketaatan kepada Allah. Jadi mintanya bukan hanya, ya Allah mudahkanlah saya beribadah, ya Allah, ya Allah mudahkanlah saya sampai ke umrah, mudahkanlah saya sampai ke tanah suci-Mu, ya Allah. Jangan itu saja, tapi minta kefahaman kepada Allah untuk kita dapat melaksanakan ibadah itu dengan benar, serta terimalah ibadahku itu, ya Allah. Contoh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, ketika Allah rakamkan dalam firman-Nya surah Al-Baqarah, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ketika Nabi Ibrahim dan Ismail selesai membina asas Ka'bah, maka ucapan doa yang mereka panjatkan kepada Allah tuan-tuan, ya Allah terimalah ya Allah apa yang telah saya lakukan dan saya buat ni berdasarkan perintah-Mu, ya Allah. Ni humble-nya, tawadhu'nya, rendah hatinya Nabi Ibrahim dan juga Ismail. Kita baru solat saja, qiyamul lail mungkin 4 rakaat, tak ada rasa langsung nak minta, ya Allah terimalah solatku ya Allah, sebab rasa dah baik. Mohon maaf, ini musuh utama tuan-tuan, ujub kepada diri sendiri. Ini pemusnah manusia, pemusnah akhirat seorang hamba. Karena kata Rasulullah, i'jabul mar'i bi nafsi min 3 muhlikat. Satu daripada 3 yang membinasakan anak Adam ni, ujub terhadap diri sendiri. Jangan pandang diri kita baik tuan-tuan. Wala tuzakku anfusakum. Jangan pandang amalan kita dah berapa banyak, tapi kita coba meminta pertolongan kepada Allah dengan memperbaiki apa kekurangan kita. Yang anda lakukan, yang anda buat, anda tak ujub, anda tak sebut pun, pasti dibalas oleh Allah. Mohon maaf, saya ingin sampaikan, rugi dan perkara yang sia-sia, penatkan diri. Kenapa sibuk sangat kita? Oh, sebab kalau saya pergi solat di Masjidil Haram, sekali solat saja dapat berapa ratus ribu dah pahalanya. Di Masjid Nabawi sekian, kalau sedekah ini sekian pahala, kalau puasa ini sekian pahala. Anda tak perlu kaji pahala. Kenapa? Karena apa yang anda lakukan, kalau memang ianya benar dan diterima oleh Allah, demi Allah, Allah kata, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tidak ada satu pun kebaikan amalan yang dilakukan oleh hamba ini, semua pasti akan dibalas oleh Allah. Nampak tuan-tuan?
Ada orang beribadah pulun nak dapat kelebihan. Saya tidak katakan salah tuan-tuan, tapi sedikit yang pulun betul-betul, ya Allah, takutnya amal saya diterima atau tidak, ya Allah. Maka dia bukan hanya cakap takut, tapi dia pohon, ya Allah, taqabbal minni, taqabbal minni, taqabbal minni, ya Allah. Terima ya Allah, terima ya Allah. Berapa banyak, sebanyak mana amal ibadah yang sudah dia buat? Kita lepas Ramadan tahun ni, berapa bulan sudah berlalu, tak ada, terlupa dan nak minta, ya Allah, terimalah puasaku, Ramadanku tempoh hari, ya Allah. Belum saya bicara tahun 2023, 2024, 2019, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Apakah kita sudah confidence amal ibadah kita diterima oleh Allah? Kita baru tahu diterima atau tidak oleh Allah nanti dah masuk di alam barzakh, dibangkitkan daripada alam kubur. Disitulah baru nampak terang mana ibadah kita yang diterima dan tak diterima oleh Allah. Tetapi pada saat itu, adakah mungkin anda meminta kepada Allah supaya Allah terima? Dah tak ada lagi dah masa tu, tuan-tuan. Tak ada dah masa tu. Jadi meminta pertolongan kepada Allah yang kita sebut pada minggu lepas, khususnya memohon kepada Allah, berzikir, kemudian mensyukuri nikmat Allah dan beribadah dengan baik dan ihsan. Ini yang dipesan oleh Rasulullah selepas kamu salat, sebelum salam atau selepas salam. Jangan lupa wahai Ka'ab, kata Rasulullah, dan seluruh umatnya kita, baca Allahumma a'inni ala zikrika, ya Allah, tolonglah ya Allah. Demi Allah tuan-tuan, kalau kita hayati juga hadis ini, Nabi suruh kita ni merayu dan minta tolong kepada Allah untuk berzikir. Itu bukan sesuatu yang mudah. Itu saya katakan tadi, tasbih saja ada yang boleh, tapi ada juga yang tak boleh, tuan-tuan. Itu pilihan. Mana yang nak, siapa yang tak nak sahaja. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Anda dengar setiap subuh Jumat dalam surah Al-Insan dibaca oleh imam pada waktu solat subuh Jumat. Kami dah bagi dah petunjuk, kata Allah. Cuma mereka saja yang pilih nak menjadi hamba yang bersyukur atau hamba yang kufur, kata Allah. Minta tolong, ya Allah, tolong hamba ya Allah agar berzikir kepadamu ya Allah. Yang kedua, kata Rasulullah, minta tolong kepada Allah agar menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Karena tidak mudah dan tidak semua hamba ini selamat menjadi hamba yang bersyukur, tuan-tuan. Saya rasa pernah saya ulas. Dan yang ketiga, meminta pertolongan kepada Allah supaya husnul ibadah, ibadah kita benar. Bagaimana ibadah yang benar? Yang pertama, ibadah itu dilakukan dengan ihsan. Bagaimana dimaksud dengan ibadah ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ini level yang tertinggi, tuan-tuan. Anda beribadah kepada Allah, keyakinan dan perasaan anda pada saat beribadah itu, anda betul-betul rasakan, anda betul-betul meyakini Allah memperhatikan dan mengawasi anda. Coba cek seumur hidup kita, berapa banyak ibadah yang kita lakukan dalam keadaan seperti itu. Allah Akbar, ruginya, tuan-tuan, kalau cuma baru seminggu, 2 minggu. Masya Allah. Ini ibadah yang ihsan. Yang kedua, ibadah yang ikhlas. Dan yang ketiga, ibadah yang mengikut apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Jadi mengikut sesuai yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Yang kedua, tempat di mana kita dituntut untuk tawakal kepada Allah adalah ketika kita nak menyelesaikan hajat ataupun nak menyelesaikan satu urusan yang melibatkan urusan dunia. Maknanya dalam urusan duniawi juga, tuan-tuan, ini dituntut ke atas kita tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana maksud tawakal kepada Allah ketika kita nak menyelesaikan hajat dan keperluan kita, tuan-tuan? Saya ulang, tawakal bukan hanya anda menyerahkan urusan itu sahaja kepada Allah, tapi makna tawakal al-isti'anah. Anda meminta tolong kepada Allah
bahwa keyakinan kita tidak ada yang dapat menyelesaikan masalah kita, tidak ada sesiapa yang boleh menutupi hajat dan keperluan dunia kita kecuali Allah sahaja. Dan itu tidak cukup dengan keyakinan dan perasaan sahaja, perlu juga diiringi dengan amalan, terutamanya satu amalan yang diajarkan oleh Rasulullah, yaitu salat. Salat apa tuan-tuan? Salat al-istikharah dan juga salat al-hajah. Salat istikharah dan salat hajat. Salat istikharah ini juga mungkin ramai yang berfikir ketika kita nak membuat satu pilihan sahaja, atau dalam urusan nak mencari jodoh sahaja, barulah ingat salat istikharah. La haula wa la quwata illa billah. Tuan-tuan sudah ada jodoh, lepas itu tak istikharah seumur hidup. Kita tak tahu tuan-tuan, mana yang terbaik, mana yang baik, mana yang kurang baik, mana yang tidak baik. Ini lain peringkatnya nih. Kita nak yang terbaik, tak cukup hanya baik, apatah lagi kurang baik, apatah lagi tak baik tuan-tuan. Ini perlu pertolongan Allah. Minta salat, ya Allah, tunjukkan ya Allah mana yang terbaik untukku ya Allah di sisimu. Karena terbaik menurut kita belum tentu terbaik di sisi Allah tuan-tuan. Allah mengatakan asa an takrahu syai'an wa khairul lakum. Boleh jadi apa yang kamu tak suka itulah yang terbaik di sisi Allah. Pada hari ini saya mohon maaf, apa yang berlaku kepada saudara-saudara kita di Palestin mungkin nampak ya Allah sengsara menderita pandangan manusia, tapi anda tahu tak mereka di sisi Allah kalau mereka wafat dalam keadaan syahid? Allahu Akbar. Kalau mereka dibenarkan nak mati lagi hidup, nak hidup, biar dibom kah, dibunuh kah, ditembak, mereka nak lagi. Seronoknya mati syahid tu tuan-tuan. Itu yang kata Allah, manusia umumnya nampak tak elok lah. Padahal boleh jadi itulah yang terbaik. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi sesuatu yang anda rasa baik, anda suka sangat, ternyata itu adalah perkara yang paling buruk bagi anda, kata Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hanya Allah yang Maha mengetahui, kita tidak tahu. Makna ayat ini, kalau tahu dah kita ni lemah, tak tahu apa-apa, maka merujuk kepada Allah, minta tolong kepada Allah dengan jalan ambil wudu, salat 2 rakaat. Niatkan salat hajat ataupun salat istikharah. Tetapi pastikan kita menunaikan salat ini bukan pada waktu-waktu yang dilarang, seperti selepas subuh, pada waktu matahari betul-betul di tengah langit, selepas asar. Ini adalah tempat-tempat ataupun waktu-waktu dilarang untuk menunaikan salat yang tidak bersebab. Jadi salat istikharah, salat sunat tasbih, salat taubat, salat hajat, ini masuk kategori salat yang tidak bersebab. Tidak bersebab maksudnya dia boleh anda lakukan anytime, tidak terikat pada waktu dan tempat tertentu. Kalau anda masuk ke masjid, salat tahiyatul masjid ada sebabnya, maka boleh anda lakukan selepas asar. Anda salat qabliyah, anda salat ba'diyah, salat duha, ada sebab dan waktunya. Tapi kalau salat istikharah, salat sunnah taubat, salat hajat, siang, malam, pagi, petang anda boleh buat, betul tak? Tapi kalau salat qiyamul lail, boleh anda lakukan pada waktu duha? Kan tidak. Ini maksudnya salat bersebab ya tuan-tuan. Dan saya tidak ulas benda ini karena sudah anda belajar dalam ilmu fiqh, dan pastikan kita faham benda tu. Apa kata Rasulullah SAW mengajarkan kepada saudara ataupun kepada sahabat-sahabat Rasulullah? Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ia mengatakan, kana Rasulullah SAW yu'allimuna al-istikharah. Nabi SAW mengajarkan kami al-istikharah fil umuri kulliha, dalam segala urusan. Dia tak sebut pun sini dalam mencari jodoh sahaja tuan-tuan.
dalam memilih pekerjaan sahaja tuan-tuan, tapi dalam semua urusan, terutamanya urusan agama. Ini yang paling utama. Dan Nabi mengajarkan kami istikharah, itu salat istikharah ini, seperti mana beliau mengajarkan kami surah di dalam Al-Quran. Maknanya Nabi mengajarkan sahabat untuk salat istikharah ni bukan main sampai cakap, jangan lupa nah, salat istikharah macam tu saja tuan-tuan. Seperti Nabi mengajarkan Al-Quran, satu surah, satu ayat. Kalau Nabi mengajarkan Al-Quran ni di hadapan ni, duduk di hadapan Nabi, khusyuk, fokus. Maknanya tuan-tuan, yang disebut oleh Jabir bin Abdullah, salat istikharah ini adalah satu ibadah yang sangat penting dan merupakan satu perkara yang mesti diambil perhatian oleh seluruh manusia. Seperti mana kita pentingnya kembali dan merujuk kepada Al-Quran, karena dia kata kama, sama seperti mana Nabi mengajarkan kami Al-Quran, bermakna salat istikharah itu penting dan manzilahnya tinggi tuan-tuan. Kemudian idza hamma ahadukum bil amr, kata Rasulullah, apabila anda menginginkan satu perkara atau ada hajat yang anda nak selesaikan, falyarka raka'ataini, maka rukuklah 2 rakaat, iaitu salatlah 2 rakaat min ghairil faridah, yang bukan salat fardu. Kemudian bacalah, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al-'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allam al-ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa 'akibata amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi wa in kunta ta'lam. Wahai Allah, jika engkau tahu bahawa perkara ini adalah baik untuk agama, dunia, akhiratku, ya Allah, permudahkan, itu maksudnya. Wa in kunta ta'lam, jika engkau tahu, ya Allah, perkara yang saya nak ambil ni, perkara yang saya nak lakukan ini, ya Allah, buruk dan tidak baik bagi agama, kehidupan dunia dan akhirat saya, fasrifhu anni, jauhkan ia, ya Allah, jauh-jauh daripada saya. Waqdurli al-khaira haitsu kana, takdirkanlah ya Allah, berikanlah hamba senantiasa kebaikan ya Allah. Summa irdini, kemudian ridailah hamba ya Allah, dan sebut hajatnya apa, nak minta apa. Dan ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, hajat kita perlu kepada manusia ini tidak bermakna kita meminta pertolongan, menaruh harapan, keyakinan bahawa dapat tak dapat tu daripada makhluk tu. Ini syirik kepada Allah. Mohon maaf. Ketika saya atau siapa saja memerlukan satu pekerjaan dan harapan dia sepenuh hati pekerjaan ini ada di tangan bos tu yang punya syarikat tu, dia terima atau tidak, maka hati dia hanya terpaut kepada yang punya syarikat tu saja. Harap-harap dia terimalah saya ni, harap-harap dia terimalah saya ni, harap-harap dia terimalah saya ni. Dia tidak merujuk, dia tidak sujud, dia tidak meminta kepada Allah. Ini maknanya kita meminta pertolongan kepada selain daripada Allah. Anda fikir hebat mana manusia ini? Punya syarikat kah, punya apapun di atas muka bumi ini, tak ada apa. Hati mereka semua dalam genggaman Allah. Pernah saya sampaikan kepada kita semua dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-11, bagaimana hati seorang Fir'aun yang manusia paling kejam digenggam oleh Allah, tidak dapat berbuat apa-apa ketika di hadapan dia ada Nabi Musa, bayi lelaki yang dia wajibkan bunuh semua pada saat itu. Kenapa? Nabi Musa bahkan dia pelihara di istananya tuan-tuan. Siapa yang balikkan hati dia? Siapa yang pegang hati Fir'aun? Adakah secara semula jadi? Wallahi tidak tuan-tuan. Ya muqallib al-qulub, itu adalah zat yang membolak balikkan hati itu, yaitu Allah.
Tidak salah kalau kita bermuamalat, meminta tolong kepada orang lain, tapi keyakinan ini melibatkan akidah dan tauhid, tuan-tuan. Karena Nabi mengatakan idza sta'anta fasta'in billah. Apabila Anda nak minta tolong sahaja kepada Allah. Maka cara salah satunya adalah selain doa, ambil wudu, salat 2 rakaat. Niatkan salat istikharah. Kenapa salat istikharah? Anda rasa pekerjaan itu baik, tapi rupanya di sisi Allah, dalam ilmu Allah, pekerjaan yang Anda nampak baik, hebat tuh, itu menyebabkan Anda binasa pada hari akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Ini maksudnya istikharah tuh, tuan-tuan. Maknanya sesuatu yang kita anggap baik, betul tak baik di sisi Allah itu, karena saya dan Anda tak tahu sesuatu yang kita inginkan dalam urusan dunia. Karena umumnya dunia ini dapat banyak sekali membinasakan manusia. Salah satunya adalah pekerjaan. Boleh jadi dengan pekerjaan yang hebat dia dapat, berubah serta-merta sifatnya menjadi angkuh dan sombong, tuan-tuan. Dulu sebelum dapat pekerjaan, belum dapat rumah sendiri, masih kereta biasa-biasa saja, okeylah, baik, friendly, humble. Dapat jawatan sedikit dalam pekerjaan, gaji lebih besar, dapat beli rumah yang besar, kereta yang hebat, pandang adik-beradik pun dah sebelah mata. Allahu Akbar. Ternyata pekerjaan itu tidak baik untuk Anda. Kenapa? Karena ia membinasakan akhirat kita. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin, takkan masuk ke syurga Allah orang yang memiliki sebesar biji zarrah sifat angkuh dan sombong di dalam hatinya. Jadi yang kedua, apabila kita nak menyelesaikan satu urusan atau ada keperluan kepada mana-mana hamba Allah, ambil wudu, salat 2 rakaat, niatkan salat itu istikharah ataupun salat hajat, mohon kepada Allah. Karena Allah sahaja, tuan-tuan, yang dapat memudahkan segala sesuatu yang sukar. Karena Anda sebut ketika hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, banyak kali kita ulang, Anda baca apa? La haula wala quwwata illa billah. Buktikan, jangan cuma sebut saja ketika azan. Buktikan betul-betul bahwa Engkau sahaja ya Allah yang boleh mendatangkan manfaat, bahwa di tangan-Mu sahaja ya Allah, dalam kuasa-Mu sahaja ya Allah segala sesuatu itu boleh berlaku. Kalau tidak Engkau izinkan, takkan mungkin berlaku ya Allah. Nih, tempat kedua. Tetapi dalam hal ini penting juga ingin saya sampaikan bahwa di tempat ataupun masa yang kedua kita dituntut untuk tawakal kepada Allah pada saat kita nak menyelesaikan satu urusan atau kita ada keperluan kepada orang lain. Ini tidak bermakna Islam mengajarkan kita ni orang yang menyusahkan dan meminta-minta. Ini juga jaga, tuan-tuan. Karena apa? Karena Nabi berpesan untuk setiap hamba-hamba Allah ini menjaga diri dia, menjaga marwah dan nama baiknya. Salah satunya adalah tidak suka menyusahkan urusan orang lain atau menyusahkan orang lain. Walaupun dia rasa sukar, masih boleh dia jalani, dia jalankan. Dia tidak minta dan menyusahkan orang lain. Bahkan kata Nabi, apabila terjatuh pun tali, satu benda daripada ke atas tempat kamu, Anda duduk di atas, kemudian terjatuh di bawah, Anda bagi tahu, pulang tolong ambilkan tu, ini pun jangan, kata Rasulullah. Ini maksud al-iffah. Dan Nabi berdoa senantiasa, Allahumma inni as'aluka at-tuqa wal huda wal afaf wal ghina. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah hidayat, ketakwaan, al-afaf. Afaf di sini maknanya tidak menyusahkan dan meminta-minta kepada orang lain. Bukan salah meminta tolong, tuan-tuan, tapi itu bukanlah cara yang pertama. Bahwa kalau kita minta tolong itu dah last dah betul-betul kita terdesak. Wal ghina, dan Nabi juga minta supaya Allah cukupkan segala keperluannya. Ini yang saya katakan di awal tadi, bahwa tidak benar kalau Islam itu menyuruh Anda dan kita fakir miskin, tuan-tuan.
Bahkan Nabi sendiri pun meminta kepada Allah, Allahumma inni as'aluka al-ghina. Apa makna ghina? Berkecukupan. Nabi hidupnya zuhud, tuan-tuan. Nabi adalah orang yang paling zuhud dan wara' terhadap dunia. Tapi ini tidak bermakna Anda mengatakan Nabi miskin dan fakir. Ini boleh menghina darjat seorang Rasul. Karena Allah yang menjamin bahwa Nabi itu tidak miskin. Allah mengatakan dalam surah Ad-Duha, wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Sebelum Rasulullah diutus menjadi Nabi, benar Rasulullah pada saat itu kekurangan, tak cukup, susah. Tapi aghna, kami cukupkan dah, kata Allah. Bahkan Nabi juga berlindung, Allahumma inni a'udzubika minal faqri wal kufri. Ya Allah, jauhkan hamba daripada kufur dan fakir, ya Allah. Nampak? Kita dituntut untuk zuhud, tuan-tuan, bukan disuruh fakir miskin. Jadi ini bukan masalah boleh atau tidak, tapi ini masalah nikmat yang diberi oleh Allah, maka gunakan. Tentunya manzilah yang paling afdal, kata Rasulullah, innamad dunya li arba'ati nafar. Bahkan kalau Anda nak tahu, golongan yang paling afdal sekali di sisi Allah di dunia ini adalah abdun razaqahullahu malan wa ilman fahuwa yattaqi fihi rabbah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan wa yasilu fihi rahimah, fahadha bi afdal al manazil. Hamba yang paling afdal sekali pangkatnya, darjatnya di sisi Allah adalah ketika hamba itu dianugerahkan oleh Allah harta benda dan ilmu pengetahuan agama. Dengan dua perkara ini, dia menghubungkan tali silaturahim. Dia tahu apa hak-hak Allah, dan dia semakin dekat kepada Allah melalui harta dan ilmu pengetahuan yang Allah anugerahkan. Maka Nabi mengatakan, hadza bi afdal al manazil. Inilah golongan yang paling afdal. Kalaulah kaya itu sesuatu perkara yang buruk, tentu Nabi tak sebut golongan ini yang paling afdal, tuan-tuan. Jadi jangan salah ya memahami Islam. Wala tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu. Jangan mengharamkan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah. Tetapi untuk urusan dunia, sebab tu pentingnya zuhud dan wara'. Tanpa dua ni tak selamat kita di dunia ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Wajib ada zuhud dan wara' ni untuk menyelamatkan akhirat kita. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti tempat yang ketiga di mana kita dituntut untuk tawakal kepada Allah. So kesimpulannya, yang pertama, tawakal kepada Allah pada saat kita nak mentaati dan beribadah kepada Allah. Tawakalnya apa, tuan-tuan? Selain kita berserah kepada Allah, minta tolong, merayu kepada Allah supaya ibadah yang kita buat itu benar dan diterima oleh Allah. Nih. Yang kedua, tawakal kepada Allah pada saat kita nak menyelesaikan urusan duniawi kita, apapun itu urusannya. Dan bagi orang yang diberi peluang oleh Allah untuk dapat menolong orang lain, ini peluang bagi anda. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Siapa yang memudahkan urusan seorang hamba di dunia ini, Allah mudahkan nanti urusannya di hari akhirat. Cukup saya nyatakan satu perkara yang paling sukar di antara yang sukar pada hari akhirat, tuan-tuan. Meniti di atas titian as-sirat. Ini satu perkara yang amat menakutkan dan sukar. Kalau nak Allah mudahkan, bantu mudahkan urusan hamba Allah di atas dunia ini. Tetapi perlu diingat, Nabi juga berdoa, Allahumma man yatawalla ala amri ummati. Sesiapa yang diberi peluang, sesiapa yang diberi kuasa oleh Allah, ada kuasa untuk menyelesaikan urusan orang lain, dan dia mudahkan urusan tersebut, farfuq alaihi, ya Allah mudahkanlah hamba itu. Ini doa Nabi. Tetapi Allah, sesiapa yang bertanggungjawab dalam satu urusan umatku, dia susahkan mereka, fashquq alaihi, ya Allah sukarkan hidupnya, ya Allah. Ini doa Nabi. Wallahi saya katakan, hati-hati. Benar rasa mentaliti
psikologi rasa puas hati dan menyusahkan orang. Tapi ingat, anda masuk dalam doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sukarkan dia. Yang paling ditakutkan tuan-tuan, susah pada saat sakarat al-maut nak menyebut la ilaha illallah. Ini salah satu dibalas nanti oleh Allah. Payah, nak mati pun payah. Mati betul-betul mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.